Цифра технологийӗсем аталанса пыни йывӑр тиевлӗ автомашинӑсене виҫме ҫӑмӑллӑх кӳрет. Халӗ тимӗр ута виҫмешкӗн техникӑна чармалла мар, хӑвӑртлӑха ҫеҫ пӗчӗклетмелле. Виҫмелли хатӗрсене рама ҫине тата асфальтлӑ ҫул ҫине вырнаҫтарнӑ. Хальлӗхе кунта тӗрӗслев тапхӑрӗ пырать. Автоматизациленӗ пунктсем асфальтлӑ ҫула упрама тата йывӑр тиевлӗ машинӑсене хӑвӑрт, ҫул ҫинче чӑрмав кӑлармасӑр тӗрӗслеме май параҫҫӗ. Ку пунктсем талӑкӗпех ӗҫлеҫҫӗ. Здесь в Чувашской республике это третий пост. Ку Чӑваш Республикинчи виҫҫӗмӗш пост. Пӗри Улатӑрта, тепри Муркаш районӗнче тата Етӗрне районӗнче. Ятарлӑ сенсорлӑ хатӗрсем техника габаритне тата виҫине тӗрӗслеҫҫӗ. Енчен те машинӑн габаричӗсем палӑртнинчен пысӑк пулсан ку та йӗркене пӑсни. Ун пек чухне штраф параҫҫӗ. Техника йывӑрӑшӗн виҫи тӳрех электронлӑ хыпар хӑми ҫине тухӗ. Виҫе кӑтартӑвӗсем административлӑ йӗркене пӑснине палӑртакан центра ҫитеҫҫӗ. 2024-мӗш ҫулччен республикӑра тата тепӗр виҫӗ автоматизациленӗ пункт хута яма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Екатерина Никитко, Игорь Зверев.